la a phuahte un ah sermon hoih nono kammal limci hong khahkhia uh ahi ve. Kei bang khat bang telpak lo ka hi ve. Nong lamto ek lei panin ci le la lai dang ahi ve. Hih bang la ek lei zen om, ek lei cih bai a mi aw za. Ek lei cih pen tom gen mai leng a namsia teng. Keel ek, bawng ek, nin muat. Aina, inn sungah a kideih lo, sabuai tungah a kideih lo, lupna tungah a kideih lo. A pualamah zong a kipaih nading mun dang khuanawl lamah a kipai. Nin muat teng hi in, kuaman vualkham lo, kuaman deih lo, kipai. A yang tua la in nong lamto ek lei panin a cih pen bang hi mawk hiam? Sabuai tung, inn sungah, i pun i puan tung tua mi aw za a namsiate i deih loh hang a om nading mun koi lai? Zawngtah phung khat maw? Thawhbat phung khat maw? Ahih kei leh mai phung khat maw? Tua a muat bawng ekte, a uih a thante, singphung khaici phung khat tun lehteh gah ahi. A namsiat hang mi aw za ina de hoih ahi ve. Halleluiah. A omna mun piaksiam ding a thupi ahi ve. Nong lamto ek lei panin a cih cianga na lungkhamna, na hehna, na thangpaihna, ahih kei leh i leibai thangbai, i damlohna, i vaisenpi lohna teng pen siang gen leng ek lei ahi ve. Kuaman deih lo hi ve. Ahi a, koi a koih ding, na khuakah pua bebak lo ding. Jesu khephung a koih ding. Tua leh gah hong pha dinga, hong gah dinga, na teci panna zaknop mahmah ding ahi ve. Na thuak laitak a haksa hang nang teci panna zaknop kisa ding ahi ve. Hun khawng na zatteh Billy Graham genna ah na cih khawngte mi puak lo ding. Lawmte lususu lel de. Ka tawp nading penpen a cih teng hak lian ding ahi. Aina, Doctor Jung Ki Chu in khawng na cihte pen a sia hi lo napi in nang thalak nading hi in, mi hop ding hi lo ahi. Nang le tua kammal tungtawna na thalak nang hi in, mi na hop taktak ding pen nang tuah thu, nang lettuih practical. Amen. Mi khat a gilkial mahmah a na cih sang, ka gilkial mahmah a na cih thuk pah ahi ve. Amen. Mi khat in kosiatna a thuak laitakin na cih sang, kosiatna ka thuak laitakin cih na tuah thu na gen. Sawltak Paul in, kote ka hi uh leh ka muhsa uh le ka zaksa thute bek uh a gen teci a pang ka hi uh hi ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ciang sermon tampi tak bel i theih kigen, hoih i sak kigen, a sitai kigen. Zaknop sukha lo. Na tuah thute mah gen le cin. Tua ciang nang pen Lai Siangtho dingah Topan tuzan in nang hong bawl nuam ahi ve. A sensang mahmah sermon hi leng ei tua zong. Khut beng sin ua, Topa pahtawi ziahziah vong uh ai. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah sawltak Paul zong a thugente zaknop i sakna a tuah thu teng, Judah mite mai-ah 39 vei hong, nga vei hong kisat a, Rom mite mai-ah thum vei hong kisatin, suang tawh khat vei hong kidengin, tuipi tungah huihpi le tuihual tembaw tawh ka lam uh hi, a cih khawng ciangah, ka pumpi tungah meima pawn khempeuh pen Jesu nungzui ka hihna lim ahih man kei kuaman hong mawk simmawh kei un ci le lai ve. A dangdang gupna vaite a bel a mawh pen ka hi hi. Aina, kei a mawh pen hi khawng ci sam ahi ve. Ahih kei leh Pasian zatna pen naungek, a kha cing lo a, a suak naungek tawh ka kibang lel hi, cih Topa zatna singlamteh puakna a kiniamkhiatna a om zenzen hang Jesu hong nungzuih taktakte a man bang ci. Ka pumpi tungah meima pawn khempeuh Jesu nung ka zuihna lim hi, kei kuaman hong mawk simmawh kei un ci giap. Thupi sa hi. Amen. Amen. Tukum siate pahtawi ni. Duan ciang khua kap lei vengah ka khulseh tawh kituak e. Tua bang ci sian kem, tu tung zong mun khat a gen hing kicing maw. Mawk ciakciak kei un. Kei hong gensia nuam mi khat na hih uh leh kithawi un. Hong gensia nop leh ngai in. Khe tawh kum 17 nangma pek pua ciatciat a gospel a pai mi khat na hi zo hiam? Ni 17 hi lo, kum 17 khe tawh. A nai pen tai 1 pan tai 5, a laihawl tai 1 pan tai 15, a kikah tai 35, a nunungah tai 180. Ngen nung pan mimbung dong ka ciahteh zalui gei-a vaimim kituh pen ka tunte na kila lian. Khe tawh gospel a pai ngiat. Mi sagih Topa mai-ah maipha zongin an a tang. Tui bek ne. Moh khawng ne lo. A tang. Lai Siangtho mun zanga Topa hilh sitset, lot theih letlet ding a nei, a lot ngah dia Topa nong bawl. Topa min tawh kisai tentan bu, bu 10000 pan a tungsiah Topa in hong thohkhiasak. Na sih khit teh koi-ah hilhcianna bu 200 Aizawl ah. Tua ciang na hih khit takteh hih pa gensia thei pat ding. Tua lo maw, Cimphong khawng online tu khawng kimawk uh hih kha lo ding. Cimphong khawng hih kingah lo. Na tuah thute Lai Siangtho ahi hi. Halleluiah. Hih lai-a mi nautangte hong gen bel huih thau hin phamawh khol kei inah. Gospel pai veve tuaktuak, khut khawng a ngah tuaktuak. A gospel hi, khami hi, khamangthang ka vei hi a cih leh a khamangthang veite kigen khawng pen lamdang a sa kai ve. Topa sawl taktak mah ahi ding hiam? Tuni-in eite gen ding hi leh mi gensia lo sa in Pasian thu kigen thei hi. I lawm pawlpi dangte muhdah lo sa in ZBCM te ki-it thei lel hi. Ci i tel ding thupi hi. Hei! Hei! Zomite ki-it nadingin namdangte muhdah lo sa in ei ki-it thei hi hang cih khamitna a nei dingin Topa'n thupha ta. Hei! Halleluiah! I vengte muhdah lo sa in ei nupa ki-it thei lel. Kikawi lengleng lel, veih khawng kipekpek. I zite bang lupsia leh a tawkhoih kam gei khawng ngal lai ai. Hoi! Zante i khanlawhte bang en lei lung keke hi lo. A ciltui bang na kai dedak. Maw Topa pia. Sim photphot mai dih ni. Vana ka kham lukhu ding hi sia. Thuak kei mai dih ni. I vengte muhdah lo sa in ei innkuan ki-it thei. Malaysia pawlpi tuamtuamte gensiat lo sa in ei pawlpi ki-it thei. Hei! Hei! Tua khamitna a nei dingin Topa'n thupha ta hen. Thang Khan Thawn in mi a gensia lo sa in gupna thu gen thei hi. Ka hamphatna lianpi hi. Khut bengin a ngawtpih ziahziah vua guai. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Amen.